Niam laus as, yog vim li cas tus txiv neej ntawd nws thiaj li dag kuv na? Thaum hais tias kuv twb ua zoo tag nrho ib puas tsav yam rau nws, kuv muab kuv txoj kev hlub ncaj ncees dawb huv rau nws ib leeg. Kuv ua lub siab ncaj ncees muaj nws xwb tsis muaj lwm tus. Kuv yuav dab tsi los kuv qhia rau nws tag nrho li, es yog vim li cas nws thiaj li tsis hlub kuv, nws thiaj ua siab coob siab tsis ncaj dag kuv mus hlub lwm tus es tso kuv tseg nyob nrog lub kua muag. Puas yog ntiaj teb no tsis muaj ib tug txiv neej qhov twg uas lawv yuav tsis hlub tiag li lawm? Puas yog tias ntiaj teb no txoj kev hlub tsis muaj tseeb tiag? Yog hais tias hnub no koj ib tug viv ncaus koj tab tom nyob rau qhov teeb meem lossis qhov kev nyuaj siab li no, txhob nco qab qhov los saib daim clip ntawm no thiab txhob nco qab qhov kuas lawm tuaj peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke. Qee zaus lawm yus yuav pom cag ntoo nyob rau hauv tus ntawd lub qhov muag xwb, tab sis yuav tsis pom khaub nyob rau hauv yus lub qhov muag. Yog hnub no koj zoo tiag tiag li koj hais lawm, nws xwb yog tus tsis zoo, nws xwb yog tus phem, nws xwb yog tus siab coob siab ntau ntxeev siab zais siab rau koj, es yog vim li cas koj thiaj li tu siab, zoo siab thiab ua tsaug qhov nws tso yus, tso yus nyob nrog rau lub neej kaj siab zoo siab, tso yus mus ntsib yus lub hom phiaj nrhiav tus kheej. Tab sis yog vim li cas koj tseem nco nws? Vim hais tias qhov yus nco nws ntawd vim hais tias nws yeej hlub yus thiab. Thiab yog muab ua zoo xav lawm tej zaum yog koj yog nws koj kuj yuav ua li nws ua. Vim hais tias yog thaum yus paub hais tias yus hlub nws tsis kawg lawm, yus hlub nws mus los yus yuav mob nws tsim txom, yus hlub nws mus los ib hnub twg yus yeej yuav mus ntawm nws xwb, tso hnub no yuav zoo tshaj li koj tso tag kis. Hnub no tej zaum koj yuav xav hais tias, ub, ntshe nws tsis zoo li no, ntshe yog kuv yog nws mas ntshe kuv yuav hlub mus kom kawg keeb mus kom kawg paus. Tab sis kuj ua tsis tau kuj lav tsis tau tej zaum qhov qhuas ntxi, tej zaum yus yog nws tej zaum yus kuj tseem ua tshaj li ntawd los kuj paub tsis tau thiab. Yog li hnub no koj yuav tsum tau ua tsaug rau nws, qhov nws coj koj los paub txog rau txoj kev mob siab tu siab txoj kev hlub, ua tsaug rau txhua txhua yam tshwm sim rau nej lub neej. Thov kom nws zam txim rau koj. Qee zaus koj ua txhaum lawm koj tsis paub, koj tsuas cem nws nkaus nkaus xwb. Zam txim rau nws qhov thaum uas nws ua tsis yog rau koj. Nco ntsoov, txoj kev sib zam txim yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws. Hnub no neb tsis sib hlub lawm tsis txawj txhais tau hais tias neb yuav tsis sib zam txim tau, sib zam txim tau. Thiab neb mus txog lwm qhov, mus txog rau thaj chaw twg los neb tseem sib hlub tau. Nco ntsoov, zam txim, nkag siab thiab ua tsaug nawb, vim txhua txhua yam ntawm yus nws muaj hloov pauv tag li.